Dilfuza эжеке, сизден акчаны бул мырза алдыбы? Ким алды? Şu mırza alған ақша. Men bunda akça Siz almadınız emesin Ece. Men Allah üçün, Xuday Allah üçün. için ben Xuda uğraşsın ben bu Ece'nin akça algan bolsam Xuda uğraşsın. Benim hem 6 balam var da 5 balam bir kızım 6 balam var. Men bunu akçana alma balam algan çok mu deyim ben. Algan bolsam algan mı deyim ben. Ben korkmayayım ben işte gelene. Aytam mı aytam. Жалған сөйледі bu. Bu gapiga javob beremeydi. Ayda oxiriga 500 ming, ay moyiga 200 mingdan beraman deb olgan. Shu olgan pulda. Bu yerde. Bir Ecem'mes'te 10 adam var, karzı ballar deseniz. Yani 9 tastan almadan ben öyle turgandan 3 gün burada bu Ecem akça bergenini, oşonda bilgendim ben. Hech qanaqa o'lishidan emas. Aqchani shu olgan, oldimga shu borgan. Pulni shu beraman degan. Aqchani olgan odam berami? Siz akça bergan jazdırmagan mısın menge? Senga yozdirmagan, ishani bergan. Menge işenme, hiç ki 1 milyon 700 bin özümü cezdim özümünü yok. Birinchi marta aloqa qilganman. Siz menge jazgan, siz anda kılıç yeri emas. Siz Yo yo siz jalgan söylüyorsunuz. Sen yolg'on Siz so'zlayapsan. Xudaydan qo'rq Sen söyleyin. Xudaydan qo'rq. Xudodan Sen qo'rq qo'rq. söyleyin. Og'aningni berasan, og'aningni berasan. Oldingmi berib qo'y. Şu önce bazar Oldingni vardı berib millet. qo'y. Kimde akça Oldingni algan, berib kimde qo'y. nima Ha. qilgan. Ele millet de El bunu. bilsin. El bilet. Kimdan vardı olgan? millet eldi. Sen og'ansin, mendan men bilaman. El ko'rganman, sen ko'rgan. Sen men. Bo'ldi. Ko'zdan boshqa sen sanabag'aningni bil, berishingni bil. Bo'ldi. Boshqa gapim yo'q. Эже саламатсызбы? Сизден балаңыз ушул ыйлап аткан эжеден акча алганбы? Yok, algan yok. Ал бул эжелерден акча алгандыгы боюнча кандайдыр бир маалыматыңыз барбы же жокпу? Же жалганбы бунун баары? Yana tushunmay qolyapman. Bolam akça algan emas. Bolamni tek qo'yinglar. Men bilmayman, hech narsani bilmayman bolam to'g'risida. Саламатсыздарбы, урматтуу орган кызматкерлери? Бир жалгыз бой эненин малдарын саттыртып, касапканага алып келип малдарын сатып, анын акчасын бербей коюшат экен. Ошол боюнча мен иликтөө, изилдөө иштери менен бир топ убакытка чейин жүрүп калдым. Бул жерде эң өкүнүчтүүсү, мен ал малдар жана акчалар боюнча барсам, бул жерде өзүн өзү асып алуу, суицид, өзүн өзү асып алуу, өзүн өзү кол салуу болуптур. Ал сырдуу өлүм ким тарабынан болду жана эмне себеп деген суроо жатат да бул жердечи. Мен сиздерге мындай скрытый эле түшүндүрмө берип кетейин. Бул касапканадагы баланын адвокаты, бүт ошолордун аттарын гана жазып коемун. Анын өздөрүн алып келип сурак кылып, жана алардын полностью телефонунун разговорлорун көтөрүңүздөр. Эми мен могу жакта айтышыма туура келбей калат. Негизи бул жерде окуя мындай болот. Жалгыз бой энени алдап, мырзанын шакирти мырзанын атын сатып акча алышат. Акча алып, малдарын саттыртып, акчасын алышат дагы 4төн 1 бөлүгүн тиги мырза жейт, 3 бөлүгүн шакирти жейт. Андан кийин бир топ адамдан ушундай акча алышат да. Акыры барып бул акчалардын кесепетинен кандайдыр бир сырдуу оюндар ойнолуп, шакирти шебине чалып, ошонун кесепетинен шеби өз өмүрүнө кол салып асынып алат. Анан бул асынып алгандан кийин аны тоодогу сарайга алып барып коеюнбу деген разговор сөздөр бар. Эми мен могу жакта көп нерсени ачык айта албаймын. Бул сырдуу өлүмдү бул жерде анча мынча орган кызматкерлери да билесиздер. Эмнеге жашырып жүргөнүңүздөрдү мен түшүнбөй жүрөмүн. Бирок эми кандай күн болгондо дагы чындык ачылыш керек. Просто бул жерде чындыктын баарын бажырайтып ошол мезгилде ача турган болсоңор, жалгыз бой кемпирди өлтүрүп коюу коркунучунда. Бүгүнкү күнгө чейин биринчи кемпирди айланасын жана кемпирдин өмүр коопсуздугун колго алып туруп, анан тиги касапчы менен тиги адвокатты жакшы текшерүүгө алып, анан жазалайсыздар деген үмүттөмүн. Биринчи орунда кемпирдин өмүр коопсуздугу турат. Жана тиги жалгыз бой эненин жана малдарын саттыртып, байкуш тиги жалгыз бой эне анын боксагын тазалап канча жыл ошол мал менен алек болгон аялды какшатып кетишкен булар. Meni ecelerim juda yaxshi ko'radi deydi. Hamma ejalari ham yaxshi kelardi. O'lganda patoga kelishlashilar.
Juda yaxshi bola edi. Анан балаңыз акча албасам неге бул Музафардан коркосуздар мынча? Неге коркуп атасыздар? Сизди кай тараптан коркутуп атат? Коркпоңуздар, сарсана болбоңуздар, кыжалат болбоңуздар. Эмнеге кыжалат болосуздар? Эмнеге эле моундай сарсана болосуздар? Түшүнбөйм. Meni hech kim kelgin chaqirmaydimi? Menga bir nima Oy, bo'lmaydimi? eje. Sizdi Yomonlik kelmaydimi menga? Жоқ, эже, сизди коргоп бер десеңиз, биз коргоп беребиз сизди. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Биз бүгүн Жалал Абад шаарында дал ушул касапканада турабыз. Анткени дегенде Дилфуза деген айым бизге кабарга чыгат. Ушул инсан Музафар деген инсан менден 1.700.000 акча алып, анын акчаларын берип, азыркы учурда 1.200.000 калды, бербей жүрөт дейт. Ал эми биз ушул Музафар мырзанын өзүнүн оозунан угалы деп келип отурабыз. Саламатсызбы? Салбасыз эже, Сиз жакшысызбы? бул Дилфуза айымды тааныйсызбы? Айым тааныйм, жакшы тааныйм, но базарда иштеп жүрөт. Bundan акча алганыңыз Жок, чынбы? биз андан акча алган эмесмиз. Акчаны менден чоң устазым алган десеңиз, месяцин ар жакта иштейт. Мхм. Мен өзүм мына жерде иштейм. Мхм. Кийин устаз Рахмали өлүп калды десеңиз, өлгөндөн кийин милицияга жазып берип, мен буга берген, мен Кудай үчүн өлгөндөн кийин мен аял кишимин мага жардам бергиле дегенде 500.000 сомуну Кудай үчүн берем дедим. Битте Дилфуза эже эмес. Бул жерде 3-4 адам бар десеңиз, аларга бирөөгө машина бердим Кудай үчүн жардам деп. Bunga ham Кудай үчүн жардам берейин деп 500.000 сом акчадан 300.000 сом акча бердим десеңиз, энди могу хайванлы эттер кымбат болуп калып 710 сом союп 700 сатылыптыр. Ошонун кесе себебиге акча бере албай калдым. 4 айдан бери берген жокмун акча. Ошону эмесиден ал милицияга барып, мен акча бергенмин деп наброд жазып коюпту. Андан мен акча алган эмесмин. Ал эми азыр мындай да биздин суроолорубузчу. Октябрдын 15-число күнү сиз ал айымдын үйүнө барыпсыз. Биринчи 500.000 бериптир, андан кийин 1.200.000 бериптир. Аралыгы бир күндөн эле экен. Бериптир. Анан азыр эгерде жок десеңиздер, прослушкасын жана WhatsApp номерлерди сүйлөшүү ар бир звонокторду көтөрөбүз дейт. Майли. Мен өзүмө иштешип, өзү иштешкен. Мен туура, мен барганмын, кандай барганмын? Мен эми устазым да келсем, акам айтты, "Ука, мен шунда карыз болуп кеттим. Өзүм бирдей кылайынбы" деп менге айтып атат. Мен айттым, "Андай кылба. Кудайдан корк, андай өзүңдөн кылба. Просто kimden карзың бар десе, мен шунага дилеженден 1.700.000 акча алганмын. Бул. Дагы kimden десе, менде бул жерде 10 адам бар десеңиз, 10 адамды бардыгынан мен аралашканымда калган 9 адам менен келиш керекпи?" Азыр ошондой болгон азыр мына жерде Дилфуза айымдын колунан акчаны сиз алгансызбы? Жок. Акчаны ким алган? Акчаны ошо да мен акчаны көргөн эмесмин, акчаны аларга акча бергенин. Дилфуза эже ошо Пазыл устазым менен бирге чогуу иштешкен устазым менен. Акчаны сизге эмес, тигиге бергенби? Тиге берген эже. Эгер беттешүүгө чакырса барасызбы? Ооба, беттешүүгө мен айттым, сотко бердим, мыйзам чечиминде бар жок кыла бер дедим. Саламатта калыңыз. Muzaffer. İşe geldiğim sen? Yapıncası işkilyapman. Ha Muza, geçen gün 70.000 koydum doğdun. Yaşını beri avur. Boşa. Yok gitti. Yani ettiğin toplaysan benim de onu. Toplayman tapacağım. Ha boptu da ettiğin kıbir ay köy 70.000 hali günü koydum. Apa deysen yani turuptu diye yapsan da. Bopta iş kılayım ya, siz yaptığı iş oturayım iş kılayım. Men iş kılaраsan, nima bop ketding? Jicha gapirsaylar, jirildaysan ta. Adam var da bu git oturuptu benim aytdi. Ha boptu da ettiğin karıştır endi, topla ber. Ha Muzaffer. Getirin. Uruş topalan kılmazsan, çırağıma yavalik deyin, birbirimiz gözünü görmeyin. Yapıp koy pullarda hamasını. Bitir işini. Her gün beni nima kılıyorsunuz? Mangala. Her gün beni yüreğimi sıkmayın. Sizden başka işlerim yok canapı. Ben bir puzzle bilan borib uyumdan olib chiqib 500.000 oktyabrda oxiriga beraman, qolgan oyga 200.000dan bersay bo'ladimi, opa dedingmi? Labizingni turib. Bu adam yo'q, opa. Yo, sen asla qilib meni oldimga bordingmi yo men seni oldinga bordimmi? Shuni gapir. Bunda boshlayam, siz qilolmaysiz, opa. Nimaga qilolmasdan? Ayol kiygan, şu adam bozorda ızdırlab, kech sovuq olamı, qish olamı, ızdırlab yurib, menga Xudoyim boshqa odam berib qo'ysin degan zari. Siz har
gün buna öldürüyorsun, niyene yiyyorsun bu begende. Men seni o'ltirib nima qilyapman? Har kuni cholyapmanmi? Vaqtida cholyapmanmi? Har oyda boshida, oxirida beryapsan ber. Tinma yozyapsiz. Meni atini ham hamma muzega o'rinmaydi. Siz muzeyga chiqarib olasiz, bozorga muze makka deb. Vaqtchilar nima ko'radi? Bu jo'lla yaxshi yashab tura olmaysizmi jo'lla? Nima qilasan yaxshi yashamasan? Bermay qo'ydim. Olib borib uni oyda oxiriga 500 ming, oyma-oyiga 200 mingdan deb dogovorni sen qilgansanmi men bilan? Oshunda ham opa oyiga 200 mingdan beramiz sizga. Ishlar kuniga manja pulgalar deb o'sha gapirgan opa. Ne u gapirmagan, u orqada labini chaynab indamay o'tirgan, sen gapirgansan. Ustozga ishonmasangiz menga ishoning deganmisan? Ha, degansan. Ha, degansan. Bularni kavlasak Ba'bir gapimiz qovuşmaydi. Jo'lla. Sen Allohdan qo'rq, ro'zada yolg'on gapirma. Opa, men ashna do'dim. Buni o'lishini bilmadim, bo'ynimga oluvdim. O'lishini bilganimda bo'ynimga olmardim deb gapir. Men bo'lmadim. Sen olgansan. Unga berding, bunga ber. Nahvoy menigini bermaysan deb turib oldingiz-ku. Yo'q, sen aytding-ku. Gapimni eshitdim. Muzaffar. Mana 500 so'm bersin dedim. Yo'q. Hozirlarda nagi uylar. Muzaffar. Zohid akam Moni qara, Zohid akam o'koylarga 500 mingdan beraman deding, menga 700 ming beraman desam, Zohid akamga ham berish kerak. O'koylarga 500 mingdan berib turaylik, opa. Oyga lekin keyin 200 mingdan beramiz, opa. To'g'ri, lekin men senga mashinada qaradim oldida o'tirib. Desam, opa, ustozga ishonmasangiz, mana menga ishoning, men turibman dedingmi? Begarlarga to'polon chiqaryapti, opa. Jo'nda qo'ying. Yo'q, gapirgan gapingga sen yolg'on gapirma. O'lsang nari dunyoda javobgarliging bo'yningga bo'ladi. Bu dunyodachi pul hamma yo'q qoladi. Bu meni aybim yo'q men opa. Ha, meni eshigimga borib akalang chaqirib chiqib, bundan keyin sen o'rtakach olib bo'yningga olganmisan? Olgansan. Bo'yningga olmagan. Ha, bo'yningga olgansan. Bo'yningga Zohid o'lgani yo'q, ana Zohid ham turibdi. Mencha ona qoziyatga borib turib, qoziyatga aytaman, qoziyatni oldida. Shuna bo'lgan. Yechib bering desam, islom tomonda ham, din tomonda ham, zakon tomonda ham bo'yningga olganmisan, sen berasan. Bo'ynimga olmaganman. Olgansan. Men bo'yim olmaganman. Menda dokazat bor-da. Dokazat bor-da. Yo'q, dokazat berganman opa. Sen nima neki mirpozsiz mashinasida borib, rolda o'tirib olib bundan keyin Dilpuz opa 500 mingdan beraman, 200 mingdan beraman. Bo'ladimi deding? Men nima dedim? Men senga ishonaman. Sen berasan desam, mana men turibman degansan. Ortada men turibman. Bermasam men beraman. Endi u o'lib qoldi-yu. Bo'ldi, asha. Men o'lib qolganini bilganimda men ham bermasdim-da. Bermasa. Endi odam yo'q ekanda. Uni uramayman, so'kamayman ekan. Qarochi bo'yniga olgan odam beradi. Shu men bo'ldi, gapim yo'q senga boshqa. Yo'q, kechpayt bo'ldi, Muzaffar, menga pul topib qo'y. Kechpayt bu berasiz. Menga pul topib qo'y, kechpayt deding-ku, kechpayt bo'ldi. Men olaman, to'playapman-da pulni hozir. Hozir pul yo'q-ku, to'playapman o'zini. Nechiga tushadi? Men ham aytishim kerak-da manchaga. Birovga va'da beramayman hozir. Sen to'playapman, borib birovdan so'rayman hozir. Sen bugunga to'g'rilayman deb o'tgan oy aytding, Muzaffar, nima buni qilaverasan doim? O'shin to'playapman, o'shin bitta amanda beraman hozir men. Yo'q, qayerdasan sen? Siz pulni kutmay turavering, pul bo'lsa tashabbman o'zim bugun. Ishingizni qilavering. Nima so'kinyapsan? Nima u tinma joy hali aytdi, beraman, to'playapman. Yo'q, nimaga so'kinyapsan? Yo'q, nima so'kinyapsan hozir menga? Zaybal qilyapti, opa, zaybal qilyapti. Yo'q, men seni zaybal qilganim yo'q, sen gapingda tur-da. Nima meni so'kyapsan sen? Siz buyuna abidan o'zim tobe deyapsiz, buyuna abidan davom. Yo'q, sen menga so'kinyapsanmi hozir? Nimaga so'kinyapsan? Bundan 10 ming gadagini olyapman, bundan bundan. Muzaffar, yaxshilikcha mana shu ishni bitirib qo'y, yomonlikcha. Men ham pulni olaman, ham bo'lgancha bo'laman. Meni nervimga tegmay mana shu ishni bitirib qo'y. Meni nervimga tegmasdan mana ishni o'tgangi safar aytding-a? Hali aytdim, ha. Hali aytdim. Meni nervimga o'ynama. Yo'q, sen menga jirildamay sekin gapirar. O'layotgan joying yo'q. O'tgan safar 70 mingni qilib qo'ydim, opa deb o'zing aytdingmi menga? Nima qana shu 70 ming? Odamlardan tuzab ketdi, janoba. 15 ta hayvon qarsim bor. Uni ushlab tura olmaysiz degan to'zi. 3 ta bola bor u yerda. Men o'zim oldim, betim bolam bor o'zimni.
o'ylayapti, 20 so'mdan qotib berdi, undan siz aytgan pul chiqmayapti o'zi bu yerda. Yo'q, men aytgan pul bu. Eplayapman, men eplab u yoqdan bu yoqdan toplayapman deb sizga aytdim mana shu jo'natdi opa. Ketani, kechmay gaplashamiz, WhatsAppda ham botaman dedim men sizga. Men senga unaqa so'kinadigan bir musurmasman ko'chada. Muzaffar o'ylanib so'k meni. Eshitib olgin, eshitdingmi? Men seni o'ynashing emasman, so'kkan, yo xotining emasman. O'ylanib so'kin. Opa yana aytyapman. O'ylanib so'kin menga, eshitdingmi? Jon ishni nima qilaman opa? Meni kutmang, va'da bermang birovga. Men to'plab sizga eshitmay inshaalloh mana opa. Sen o'zing o'tganda meni masan qilib aytding, 290 mingni yopib qo'yaman opa deding. Men shuning uchun men xo'p dedimmi aprelda? Yo'q, hozir 50 mingni ham to'lamayapman. 50 ming ham yo'q hozir. Senchi apreldikini ham berganing yo'q. Ha. 20 ming so'm pulim bor. Boshqa pulim yo'q. Opa, undan 15 ming so'raganman. Undan 10 ming so'raganman. Ular ishdan kelib, bu kel abed edaman, ishdan kelyapti o odamlarga. Bugun bitir qisqasi. Baba. Menga unaqa qilib so'kinma. Tilingga javob berib qolmagin. Ha. Bo'lmasam, nerv chiqarmaydi. Sizga aytganga bo'ldi, aytdim dega taniyomasam. Ha. Men soat 12gacha kutaman seni. Ha. 12gacha kutaman, qani? Gapingda turasanmikin? Yaxshi, rahmat, o'zing tinchmisan? Ha. 46 ming so'm osib qo'ydim, opa. Yetti 4 ming yotibman. 50 yo'l olishim bor. Gapiryapman sen. O'lsa o'ldiraman, o'lsa o'lishaman. Takanza yamayapsam, hech ish olmayman. Sen qo'qaman, yo bundan qo'rqmayman, gap qilmasdan yaxshi gapiradi. Yo'q, masalan sendan qo'rqadigan joyim yo'q-da, tilim qisiq joyi yo'q. To'g'rimi? Qo'tagim hammasini, o'sha hammasini oldi, qo'tagim dedi. Noli qilib os qoldi bu yo'g'i. Os qoldi. Shuni yopib qo'yaman, bu jo'n yashaysiz, opa. Ha. Chiroyli yo'lib, opa, os qoldi sezonda. Mena bir oy sabr sezon kirib olamiz, opa. Bo'pti, Dillo opa. Sabr tura os qoldi, opa. Agar ursa ikamiz ham jinnimiz, bekarni nasibinamiz o'ladi, opa. Menchi boshqa odam bo'lganda qanchalik ukangizmanda sizdan hozirdan oldindan salom alik ichib o'ynab yurasiz. Biz to'g'rimi? Umdan oldin. Yaqindalishda bu galva, to'g'rimi, opa? 256 ming o'tdi. Mana 4 ming berganingda 260 ming o'tasizda. 4 ming bersang 260 ming o'tadi. Otaman. 4 ming otaman, he. 260 ming o'tadi. To'liq qilib yozing, opa. Bo'pti. Bo'pti, opa, qo'ying, urushmay chiroyli emas turaylik. Borini iloji yo'g'ini bundan olib to'plab beryapman, opa. Mana bo'pti. Ошончо акчаны азыр албадым дедиңиз. Ал бул Xudo versin, algan bo'lsin. Algan dedim de, meni qarzım bundan emedi. Men qarzım başta alganmın da, ortaga tushgan jellerim bor. Ortaga tushganda baribir berganman. Buni uyga men borib akça alıp anda qilib aytdi. 1 million 700 ming için akça emas da. Iki bölüp berip atpayбы, iki bölüp. Ikki bölse Xudo uchun 500 ming so'm jardam berem deb 300 ming so'm akça berdim ejanmen. Siz bu ecege berdiniz mi? Jana bermedim dediniz mi? Yok, bermedim, 300 ming so'm berdim dedim. 4 aydan beri berelib aytam, go'sht qimmatlab deb yozildi o'sha, nima aytdim men? Siz bu ecekege et qimmatlab ketib bera olbay atasizlar. 500 ming so'm akçani Xudo uchun jardam berem dedim. O'sha akçadan 300 ming so'm akça berdim. Al bu ecege jön ele jardam bere beresizmi? Bu ecege emas, bundan başka ecegelerge 3 tose jardam berdim. Ustazım Allah uchun jardam berdi. Adamlar birovga sebebi yo'q jardam berib aytqo deganim. Mening mashinam bor bo'lchi. Mashinam men Xudo uchun berdim. O'shani ali barsangiz ham aytadi. Shul bola deydi, Xudo uchun men bundan aloqa qilmaganman deydi. Xudo uchun menga 350 ming so'm mashinani ber deb aytadi o'shalar. Demek ustaz ekөөңүздүн ортолугуңуздарда маселелер болгон. Ушундай акча алыш бериш инсандарда сиздер биргеликте иштешкенсиздер, ошондуктан акча берип атасыздар. Ал азыр карапайым элде деген 10 сом акча деле эсеп менен жүрүп калган да. Ооба. Ошончолук дүнүйөңүз барбы деп таң калып атам да. Жок, андай болгон. Бул жерде просто устазым мисалы үчүн менге хүнөр үйрөттү десеңиз, мен Xudo uchun misol uchun o'sha bir mashin menен 500 ming so'm ejege men berem dedim. Moynuma aldım oşanda. Xudo uchun deb. Ejem oşanda ayt o'sha жерде men ayol kishiman, menigini berib qo'yg'ular deb. Atak bundan akça almagan emasman men. Algan bo'lsa meni qarg'ani bayagында qilmayin, biroq algan emasman.
Misal üçün men бирок 200 миң акча берсем, мен жөн жаздырма бербейм да. Бул эжеге ошондо канча акча бердиңиз? Бул эжеге 300 миң сом акча бердим азыр. Бердиңиз, анан Ооба. Матиз дагы бердиңизби? Матизди башка бирөөгө балдарга бердим. Бул эжеге дагы бирдеме берем дедиңиз го? 300 миңден тышкары дагы Матиз, машина. Ошо мен айттым, Кудай ошо 500 миң сом берем деп сага айттым. Ошону берейин дедим. Матизди ал, мен тынч болуп, калган акчаны мени бойнумга илире дедим. Десем, бул эжем senге берейинмин, сен алгансың деп ошондого жазып берип атат. Буга Кудай бар да. Урматтуу көрүүчүлөр, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жерде Дилфуза эжеке менен Музафар агабыздын ортосундагы келишпестик акча маселеси боюнча бул мырзабыз албадым, мен ал инсандан акча албадым дейт, бирок бул мырза ал эжекеге 300 миң бердим дейт. Анан кайра Кудай урсун, мен бул эжекеден акча албадым дейт, бирок бир машина берем деп ода 500 миң бердим эле дейт. Бул жагы өтө түшүнүксүз. Эми бул жагын тергөө кызматкерлери жана адвокат айымдар өздөрү чечишет. Сиздер менен болгон мен Кумшай Акимович.